Ei iyen olode bujir borona sago hodabo. Din din borona sak durot jar, jar jongol sejor, borona sak mone holeyo hei no pai. Te hi gocche senotte ta goro hure te sara lageyegi, sara lagelogoi so ikkunu ta baganan te hajedette ikkunu. Te sale buji igun je iye durottun ani no pacchoi o buji iye borona sago saragun. Na de. Oh. Igun bile te iye so gottona banga, gottona banga igun te agaun bile becche goi di. Mui idu ene de. Iye idu benne belle muris batte badi budai muiyo puro. Ebo gottal bade agon de. Hi? Biji de sere sere iye. Udi no paron de. Sigun ta gare donge ai. Gare docche. Oh, biji sittocche sale ne o? Biji mane ek dag iyora sidi dongi. Ese sidi degun ugure ugure agon de, jigun huji dong sigun dole uttun. Ei agaun. Oh, benne belle he dongi di. Iye mondi hange borona sago agaun puro muris batte loi. Rana no pore haja bade bangine hange mui ole. Benne ubot ikko gare dong biji. Ei. Te to saragun judi manye judi hine magon, bijibi nahi? Saragun do no bejong ene. Saragun no bijibi? Na de. Ta bile no beje. Ei te nije hocche hebatte jotno gore sangadik. Ei hintu jemon jotno gore semon puro buli ei ta baganan so. Goda ekkore ibe direct bagan, borona sago bagan. Iyen ajole dol, muiyo boddibo dol pelung bujir, te din din borona sak togeleyo no pai, jarot ja, jar dongso oi jar, te hi gocche goro hai hure, te nijosso sara biji pelle, ikkunu udi uda jotno guri thoi di ai. Hoi jone borona sago bijor sara nejeyon je balok jonore di, te moreyo jaji der ene ole. Ar jade nejembi ai. Moreyo bohut biji di ene ole mui baje no parong. Hijeni te hinguri bajelo. Jotno se iyebo jane, hi gurine bajai siyen te jane, senotte ta adot sa. Iye guri pelli. Sob somoi poriskar gurine thobore parang aja gorong. Ei. Te aro bana iyun nahi na aro hundi agon buji? Agon do, ei je sindiyo agon, indiyo agon. Oh. Tin hoda, ser hoda oyon do, ser hoda. Oh baba, ser hoda bile tare nikke borona sago bagan. Ei ye so. Puro. Ekkena ar noi, aro undiyo bile age.